They say you die twice. One time when you stop breathing, and a second time a bit later on when somebody says your name for the last time. Graffiti, vandalism or art. Some people frown upon it. Some may argue that it's an invitation of crime into the area, while others smile, recognizing the meaning it may be trying to convey. Regardless of the opinion, one thing is certain. It is a powerful medium to communicate with mass, which cannot be denied. One such individual who was instrumental in bringing about a revolution in the way people define art was Banksy. Banksy is one of the most famous graffiti artists in the world who forced people and art critics alike to extremely change their perspective on what they were used to seeing with his perceptiveness and dauntlessness. Was he a revolutionary with a cause, looking to benefit the society and government through his work? Or a rebel whose only objective was to gain a recognition for himself? Banksy is not a person, he is a persona, completely elusive, living vicariously through his work. With his witty style and humor, he has managed to gain an appreciation of an entire generation. This anonymity has given him the opportunity to be judged only and only by his work. Banksy's journey started out in Bristol, working with artists and musicians, painting graffiti writings underground, slowly evolving to a stenciling artist in order to cut his time in half and avoid the authorities. Stencils are traditionally hand-drawn or printed onto sheets of card before being cut out by hand. His stencils usually have an underlying message concerning personal and political matters. The media and art enthusiasts have always been curious to unmask this enigma of a man, causing them to come up with various theories identifying Banksy as Robin Gunningham. If this were to be true, that would make him an artistically inclined student at Bristol's famous Cathedral Choir School. However, no claims have ever been conclusive. Banksy has had 2 run-ins with the royal family. His first incident was when he distributed his version of the British £10 note to a crowd of people. His clever substitution of the Queen's face for Princess Diana's face, and his snarky play with words, where he switched out Bank of England to Banksy of England, made headlines. This incident was then followed by an image of Queen Victoria engaging in some questionable acts with another woman, after her statement concerning women not being able to be gay. Her enforcement of anti-gay laws are said to have brought on this satire. These controversial works of art have since been sold for a whopping £24,000 and £25,000 respectively. He then journeyed onto the West Bank barrier in Israel, where he shocked the world with 9 unbelievable graffiti paintings along the 452-mile wall. This was a harrowing task because it was considered illegal by the United Nations. But Banksy could not resist sharing his opinion, for he believed it to be an open prison. So he painted the eyebrow-raising graffiti, which expressed his need to tear down the wall. His pictures mostly consisted of windows and cracks, showing a connection between the 2 sides. However, his inner graffiti artist also considered it to be the ultimate activity, holiday destination. A famous incident in the year 2006 occurred when Banksy reverse shoplifted by planting 500 copies of Paris Hilton's debut album, Paris, in 48 different UK record stores with his own cover art and remixes by Danger Mouse. He created the tracks by using phrases Paris Hilton often repeats and played it on a loop. He then retitled the tracks with bizarre names such as "Why Am I Famous?", "What Have I Done?" and "What Am I For?" In 2006,
Banksy went to Los Angeles and put a live elephant art show into an industrial warehouse. He picked this location because he claimed it was easy to find elephants. He briefly showed this to the public under the tagline, "Barely Legal." He painted the elephant red and adorned it with gold fleur-de-lis to match the exact same pattern on the wall. He put this huge elephant in the middle of the old British living room, completed with a sofa and decoration. There was one woman who sat in the room reading her book without bothering about the elephant. This elephant in the room represents the metaphor for the big issue in life, such as poverty and how some people choose to ignore it. There are around 20 million people who live below the poverty line, but some people choose to overlook the problem and enjoy their fortune. The fame and appreciation Banksy had garnered led to a chain of events that brought people's interest in street artists back. It was termed as the Banksy effect. It is interesting to note how people were getting rich off his work where he was just in shock at the morons who were buying it. In 2007, he also created an image of a naked man hanging out of a bedroom window on a wall of a sexual health clinic in central Bristol, England. The image had a couple in it with a scandalously dressed woman and her husband, a suited man looking out the window. This is one of his artworks that emphasizes common behavior in the society. It symbolizes an uncomfortable situation for someone who does not want to be caught. Looking deeper, there is something happening in that house that the suited man is not paying attention to. He suspects but looks in the wrong places. This image touched on the topic of infidelity, which sparked some controversy with the Bristol City Council, leaving it up to the public whether it should stay or go. In 2008, Banksy made several artworks about CCTV. One of his well-known CCTV work is the one he painted on an infrastructure that says "One Nation under CCTV." There is also an image of a little boy painting the words while the authorities are watching. He emphasizes the widespread use of CCTV to watch the UK people. The people are supposed to be free from constant surveillance. He also mocks the government by painting his work on the wall without being caught. The work is quickly removed afterward. Another artwork is the picture of CCTV camera pointing towards the word, "What are you looking at?" Banksy then had what he thought a brilliant idea, to paint over famous oil paintings. This enabled him to insert a modern life into them, sending a clear message that the world is changing and we were solely responsible for it. He went into the British Museum and hung his version of a primitive cave painting which depicted a human figure hunting wildlife whilst pushing a shopping trolley. This further enforces his ideas on our slavery to consumerism. The museum was so impressed, causing them to add it to their permanent collection. Banksy and Robbo's graffiti wars have been legendary. This battle has said to have originated after Banksy insulted Robbo at their first encounter. This led to a series of attacks against each other's works, modifying it to reflect their superiority. However, this playful banter was put to an abrupt stop when an accident put Robbo into a coma. In 2010, Banksy released a film titled Exit Through the Gift Shop, where he documented Thierry Guerra's passion for street art. This film was met with wide praise and was nominated for an Academy Award. There was wide speculation on whether Banksy would attend this commemoration of his work, but alas, he didn't show up. Banksy เนี่ยมีลักษณะหรือว่ามีเทคนิคเฉพาะตัวก็คือใช้วิธี stencil สีครับแต่ว่าเขาก็ไม่ได้มีผลงานอยู่แค่นี้เขาก็มีผลงานอย่างอื่นเช่นการช้างเข้ามาอยู่ในแกลเลอรี่คือการเรียกว่าทำลายกรอบของความที่ถูกยึดติดเอาไว้จากความคิดว่าศิลปะหรือว่ากราฟฟิตี้มันจะต้องจำกัดอยู่แค่วิธีการพ่นหรือว่าวิธีการเขียนอะไรลงไปบนพื้นผนังครับแล้วก็ผมคิดว่าด้วยฝีมือที่เป็นลักษณะเฉพาะตัวแล้วก็การซ้อนเลเยอร์ของสเตนซิลของเขาเนี่ยมันทำให้ผลงานเขามีเอกลักษณ์แล้วก็เรื่องราวของเขาด้วยที่มันกัดจิกแสบต่อ
ชีวิตสังคมของอังกฤษมันก็เลยทำให้เขามีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาวิธีการสแตนซิลเนี่ยมันก็มีมาตั้งนานแล้วครับอย่างคนที่ทำงานประเภทนี้มาก่อนก็คือเล็กเลอแรตที่แบงซี่หยิบวิธีนี้ขึ้นมาเพราะว่าการทำงานมันทำได้รวดเร็วมากกว่าการที่คุณจะต้องไปพ่นเพราะว่าการสแตนซิลเนี่ยคุณสามารถทำได้ภายใน1 นาทีแล้วคุณก็เดินออกไปได้เลยศิลปินหลายๆคนก็อาจจะหยิบยกมาใช้แต่ว่าผมก็ไม่คิดว่ามันจะส่งผลต่อเทคนิคหรือว่ารูปแบบสไตล์ของศิลปินสตรีทคนอื่นผมว่าศิลปินสตรีทอาร์ตแต่ละคนก็มีเป้าหมายในการสื่อสารคนละแบบบางคนต้องการแสดงตัวตนของตัวเองบางคนต้องการประกาศร้องถึงเรื่องราวที่ตัวเองพบเจอปัญหาต่างๆในชีวิตปัญหาสังคมมันก็จะแสดงออกมาถึงผลงานที่มันแตกต่างกันครับแต่ว่าอย่างแบงซี่เนี่ยด้วยรูปแบบวิธีความคิดที่เฉียบคมในการนำเสนอของเขาถึงถูกจับตามองได้ง่ายแล้วก็อาจจะถูกนำมาเป็นแฟชั่นถูกนำมา commercialize เพราะว่าสตรีทอาร์ตมันก็เหมือนศิลปะประเภทอื่นมันค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าคือศิลปินก็แค่ต้องการใช้พื้นที่ในท้องถนนเนี่ยมันเป็นผืนกระดาษหรือว่าผืนผ้าใบของเขาในการทำงานแค่นั้นเองซึ่งแต่ละคนก็ต้องการเรียกร้องอะไรแตกต่างกันรู้จักกลุ่มชื่อวัวหน้าป่ะครับอยู่ในรัสเซียมันเป็นกลุ่ม artist activist ต่อต้านหลายๆอย่างในรัสเซียครับก็มีชิ้นหนึ่งที่ผมรู้สึกชอบมากคือเพราะว่ารูปจูยักษ์ครับบนสะพานหน้าheadquarter police headquarter ในมอสโกครับแล้วก็สะพานนั้นมันสามารถเปิดขึ้นมาได้พอสะพานนั้นมันเปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็ตั้งขึ้นมาใช่แล้วก็ใหญ่มากแล้วคนที่วาดเนี่ยถูกจับเข้าคุกไป10 ปีแล้วก็อย่างแบงซี่หรือว่าเชพเพิร์ดเฟรรี่เขาก็ทำพวกผลงานออกมาประมูลเพื่อไปช่วยเหลือเอาเงินไปช่วยเหลือคนเหล่านี้อยู่อะไรเงี้ยครับเพราะว่าคนเหล่านี้มันก็คือในมุมมองของ international เนี่ยพวกนี้มันคอนเนคกันได้ในระดับหนึ่งอยู่แล้วศิลปินพวกนี้ครับโดนจับเยอะมากอย่างเชพเพิร์ดเฟอร์รี่ทำโปสเตอร์รูปโอบามาตอนที่เขาหาเสียงสีฟ้ากับสีแดงอันนี้ในสารคดีของเขาก็ถูกจับมาเป็น10 กว่าครั้งแล้วคือศิลปินเหล่านี้มันก็ถูกจับกันมากมายบางทีมันก็มีวิดีโอฟุตเทจที่แบบว่าเขากำลังทำงานอยู่ตำรวจมาปุ๊บมีคนมาถามเขาปุ๊บเขาก็วิ่งทันทีในเชิงกฎหมายมันก็คงเป็นการผิดกฎหมายครับส่วนการถูกจับมันก็คงโดนโทษพวกการทำลายทรัพย์สินของผู้อื่นแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้รุนแรงเท่าไหร่นักมันก็ถูกจับแล้วก็ปล่อยถูกจับแล้วก็ปล่อยอะไรอย่างนี้มันก็โดนกันเยอะอยู่แล้วแต่ว่าการที่แบงซี่ไม่โชว์หน้าตัวเองเนี่ยผมว่ามันก็คงเป็นกลวิธีอย่างหนึ่งของเขาด้วยแหละWhether he will stand the test of time, one can only speculate. Will he continue to force people to think? Or will he allow money, power, fame, success, or the law to dictate what he continue to do in the future? No one knows. However, one thing is for certain. He has managed to make his mark on an otherwise contemporary art form, and his body of work leaves much to be appreciated.